Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фыдызгъӕлы ног комбинат цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд куыстуат Растдон-ы фыццаг продукцийы рауагъд. Куыст нырыккон технологитӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы стоматологийы размӕцыд ӕмӕ ивындзинӕдтӕ. Хъӕлдзӕг улӕфты рӕстӕг рӕзгӕ фӕлтӕрӕн Къуайсайы байгом сӕрдыгон улӕфӕн лагерь. Нӕ республикӕйы дӕр байгом фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат. Ацы хъуыддаг куыд фӕахъаз уыдзӕнис нӕ экономикӕйы райрӕзтӕн, стӕй ӕндӕр фарстытыл ныхас цыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Евродоны къухдариуӕггӕнӕг Уанеты Вадимӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Абон ма цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд куыстуат Растдон-ы фыццаг продукцийы рауагъд дӕр. Уазджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Президент йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм куыстуат бакӕныны фӕстиуӕгӕн махмӕ фӕзындзысты куысты ног бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕахъаз уыдзӕн республикӕйы хъӕууон хӕдзарады, бӕлвырдӕй та фосдарды куысты райрӕзтӕн. Надеемся, что материал для переработки, имеется в виду мясо, птицы это будет или другое мясо будет, чтобы оно все-таки производилось здесь, на территории Южной Осетии, чтобы первичную продукцию мы закупали у населения Республики Южная Осетия. Я вам доложу. Будет стимулировать и развитие сельского хозяйства, и развитие села в целом. Евродоны къухдариуӕггӕнӕг Уанеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ банысан кодта, Цхинвалы фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат байгом кӕныны фӕстиуӕгӕн хорзырдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдон. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзы дӕргъы фадат уыдзӕн 7000 сӕры ставд къахфос ӕмӕ 12 000 та лыстӕг къахфос реализаци кӕнынӕн. Ам фӕнд кӕнынц ӕдӕппӕт 17 хуыз цӕттӕ продукци уадзын. Фадат уӕвгӕ фыццаджыдӕр сӕ куысты пайда кӕндзысты бынӕттон фыдызгъӕлӕй ӕмӕ афтӕмӕй фадат уыдзӕн уӕрӕсейаг куыстуӕттимӕ конкуренци кӕнынӕн. Цӕгат Ирыстоны тагъд рӕстӕджы байгом уыдзысты ӕфтауцдӕттӕ, цыранмӕ ласт цӕудзӕн цӕттӕ продукци. Нӕ республикӕйы президент фӕндон бахаста, цӕмӕй Уӕрӕсейы ӕмрӕнхъ цӕттӕ продукци ласт цӕуа Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕм дӕр. Где будет мясо, мясо будет здесь. Но не сразу, потому что люди не уверены, что мы готовы забивать. Вот вам докладываю официально, вот 3 раза сейчас просчитывали, мы можем забивать в год 9 тысяч голов крупного рогатого скота. 9 тысяч. Это можно смело озвучивать всем. Люди приходят, мне мои докладывают, что разные люди в день по два-три человека предлагают 3 головы, 5 голов. Это уже тенденция. Всё, мы не бежим за большим рублем, пришли работать. Уанеты Вадим ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ фӕнд кӕны нӕ горӕты сӕрмагонд дукани бакӕнын дӕр, цыран уӕй цӕудзӕн куыстуӕтты рауадзгӕ продукци. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм куыстуат бакӕныны хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн. Ӕмӕ абон цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд куыстуат Растдон-ы фыццаг продукцийы рауагъд. Это важное событие, событие, которое определяет первые шаги развития экономики Южной Осетии по заявленным целям и задачам, которые перед собой поставило предприятие. Они реально серьезные, исходя из того, что в год только должно быть переработано 9 тысяч голов крупного рогатого скота. Планируется производство мяса и мелкого рогатого скота. Поэтому по объемам, конечно, для Южной Осетии это серьезные объемы. Мы надеемся, что продукция, которая здесь выпускается, будет конкурентоспособной на рынке Российской Федерации, конечно же. И свою нишу в этом рынке все-таки наша продукция, произведенная в Республике Южная Осетия, на данной перерабатывающей фабрике, она будет иметь. И я хочу пожелать всем, кто будет работать, успехов. И огромное спасибо хочу сказать тем людям, которые делали с нуля вот этот проект. И, конечно же, удачи, Вадим Шалвович, и с Богом! Уанеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинаты арӕзтадыл чи куыста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бынӕттон фыдызгъӕлӕй арӕзт продукци уыдзӕн хӕрзад ӕмӕ гъӕдджын. Огромное спасибо всем строителям и еще раз, Анатольевич, спасибо за вашу поддержку, потому что мы это уже видим реально и думаю, что на этом мы не остановимся. Скажу вам честно, вчера вечером я приехал, и мы пробовали. Эта продукция пойдет на Россию, потому что она уже конкурентоспособна с нашей продукцией, которую производим там. Уый фӕстӕ уазджытӕ фӕхуыдтой цехтӕм ӕмӕ сын фенын кодтой продукци уадзыны процесс, стӕй цы уавӕрты ӕфснайд цӕудзӕн, уый. Комбинат байгом кӕнынмӕ чи рбацыд, уыдон ацаходыдтой ӕмӕ райгондӕй баззадысты рауадзгӕ продукцийы гъӕдӕй. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ ӕмӕ райрӕзты фарстытӕ, иумиагӕй Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны позицитӕ дунейы сфидар кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл уынаффӕ кодтой нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Медойты Дмитрий ӕмӕ Сергей Лавров ӕрдзырдтой дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Стратегион партнерты ӕхсӕн ахастытӕ сӕйраджыдӕр бындуриуӕг кӕнынц ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл дыууӕварсон бадзырдыл. Дыууӕ бӕстӕты дипломатон ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ фыццаг рады ӕрдзырдтой бадзырдтӕ реализаци кӕныны фӕдыл. В соответствии с теми направлениями углубления сотрудничества, которые зафиксированы в союзническом договоре, у нас буквально вот в ближайшие недели, месяцы на выходе целый ряд дополнительных компонентов, укрепляющих договорно-правовую базу. Это соглашение в сферах правоохранительной, социальной, образовательной. Говоря об образовании, упомяну, что ежегодно предоставляется 80 государственных стипендий Российской Федерации для обучения граждан Республики Южная Осетия по гражданским специальностям. Кроме этого, есть и практика, она развивается, подготовки кадров для Южной Осетии в вузах Министерств обороны, внутренних дел и иностранных дел Российской Федерации. А сегодня мы договорились дополнить эту практику еще и организацией стажировок наших югоосетинских друзей из Министерства иностранных дел по линии дипломатической академии нашего министерства. Министртӕ ма ӕрдзырдтой Фӕскавказмӕ нӕ республикӕйы территорийыл транзиты фӕдыл дӕр. Мы с Дмитрием Николаевичем Медоевым обменялись мнениями по аспектам, связанным с организацией транзитной торговли в регионе. Такие планы есть, они вроде бы вызывают достаточно высокий интерес. И представители Южной Осетии подтвердили готовность участвовать в этой работе. Мы высоко ценим такую конструктивную позицию Южной Осетии, без которой, это всем понятно, такой проект, проект транзита, реализован быть не может. Хочу определенно заявить, что президент Республики Южная Осетия, находясь на Санкт-Петербургском экономическом форуме, сделал важное заявление по этому поводу, на которых Южная Осетия будет стоять. Южная Осетия готова участвовать в этом большом международном проекте в качестве равноправной стороны. И если такой подход будет приемлем для других сторон, то мы не видим никаких препятствий для участия в этом проекте. Бадзырдты рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстытӕм. Сергей Лавров куыд нымайы, уымӕ гӕсгӕ ацы фарсты ахсджиаг у стратегион партнерты хсӕн ӕмархайд. В ситуации, когда в регионе Закавказья сохраняется нестабильность, в том числе провоцируемая попытками Грузии закрепиться в НАТО, а через это НАТО хочет закрепиться в регионе. В этой ситуации особенно важна слаженность действий России, Южной Осетии и, конечно, наших абхазских союзников. Мы будем и дальше работать вместе с целью нейтрализации угроз миру и безопасности в Закавказье и считаем, что важнейшей площадкой этих наших усилий были и остаются женевские дискуссии, в рамках которых мы продвигаем главную задачу – заключение договоренности о неприменении силы. Журналистты цымыдис кодта Гаагайы тӕрхондонмӕ документтӕ бадӕттыны хъуыддаг бацӕттӕ кӕныны фӕдыл фарст, цӕмӕй фӕдагурӕн куыст ӕрцӕуа 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы нӕ республикӕйы территорийыл цы хӕстон фыдракӕндтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Этот процесс начался буквально сразу после окончания войны. Были предприняты ряд шагов, которые позволили собрать воедино все те жалобы, которые были у населения Южной Осетии. Была проведена работа по тому, чтобы этот фактический материал был оформлен в надлежащем виде для того, чтобы Международный уголовный суд их принял к рассмотрению. Этот процесс не заканчивался все это время. И заявление Анатолия Бибилова может говорить только о том, что в этом направлении работа будет продолжена. Мы считаем, что те преступления, которые были совершены в 2008 году в Южной Осетии против мирного населения, они не имеют срока давности, и рано или поздно виновники этих преступлений будут привлечены к ответственности. Баныхӕсты рӕстӕджы нӕ дыууӕ бӕстӕты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтимӕ бадзырдон-барадон бадзырдтытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы Хуссар Ирыстонӕн цы ӕнтыстытӕ ис, уыдон фӕдыл. Ахӕм бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд Уӕрӕсейы 10 регионӕй фылдӕримӕ. Тедеты Роза, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Фӕскавказы инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты абон уагъд ӕрцыд радон фембӕлд. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехӕлдтой 28 адӕймаджы. Уыдонӕй 15 уыдысты Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ. Радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз 7 сентябры. Была довольно насыщенная программа очередной встречи в рамках империи. В повестке у меня было 9 вопросов, и еще мы добавили два вопроса. В частности, юго-осетинская сторона предложила вопрос о порче пограничного знака в районе Цинагар, Мдзарин. Это было вот буквально в те дни, когда грузинские студенты митинговали в районе границы. И 7 числа пограничный знак был еще в целостности. 9 в полдень мы обнаружили, что знак испорчен, то есть наполовину содран. Мы это все продемонстрировали участникам встречи и обратились к грузинской стороне, чтобы они приняли соответствующие меры, чтобы такие вот неприятные инциденты не накаляли ситуацию и не были как бы продолжением той тяжелой ситуации, которая иной раз складывается в районе границы. Я считаю, и мы это в Женеве каждый раз отмечаем, что империи на границе Южной Осетии с Грузией работает довольно успешно. То есть всегда положительно эта работа оценивается. Ну, я считаю, что каждая встреча себя оправдывает. Действительно, я повторю, большие международные вопросы на этом уровне не решаются, но конкретные проблемы, конкретная напряженность снимается. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Адӕмӕн лӕвар кӕнынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ аив мидбылхудт. Не хсӕнады стоматологийы лӕггӕдтӕй пайда кӕны алчидӕр. Ӕхсызгонӕй банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ пациенттӕн кӕй лӕггад кӕнынц бӕрзонд квалификациджын дохтыртӕ. Ацы медицинон уагдонмӕ абон фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты федта стоматологийы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Стоматолоджы дӕсныйад ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цыфӕнды рӕстӕджы дӕр. Нырыккон технологитӕ фадат дӕттынц ӕрмӕст дӕндӕгты низтӕ хос кӕнын нӕ, фӕлӕ ма хӕлд дӕндӕгтӕ аразынӕн дӕр. Республикон стоматологион поликлиникӕ цы лӕггӕдтӕ кӕны, уыдоныл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы. Нырыккон ифтонгады фӕрцы сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр сӕ бон кӕй у ӕнӕрыстӕй сӕ дӕндӕгтӕн хос кӕнын. Ӕхсызгонӕй банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дохтыртӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ӕрвыст кӕй ӕрцӕуынц Уӕрӕсемӕ. Каждый врач в течение каждых 5 лет получает квалификацию, привозит сертификаты, и так и работает. Все до единого врачи, которые работают здесь, в стоматологической поликлинике, все до единого сертифицированы. Каждые 5 лет. Поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр Плиты Виталий нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы сӕ куысты не мбӕлынц проблемӕтыл. Ӕрмӕст сын нӕй ортодонтийы кабинет, ӕмӕ бирӕты бахъӕуы хос кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. На сегодняшний день стоматологическая поликлиника оказывает все до единого услуги, кроме ортодонтического лечения, детского ортодонтического лечения. Мы работаем над этим вопросом. Думаю, что в течение 2-3 месяцев этот вопрос тоже будет решен. Из года в год мы это говорим. Я понимаю, что дети это до 30, до 40 человек семей уезжают в Владикавказ, чтобы поставить брекетную систему. Пока мы не можем ее осилить из-за финансовых проблем, но думаю, что скоро все это будет решено. Уымӕй уӕлдай ма ам пациенттӕн кӕнынц терапевтон, хирургон ӕмӕ ӕндӕр хуызты лӕггӕдтӕ. Стоматологион поликлиникӕйы ма хатыртӕ ис не мбӕстӕгты хицӕн категоритӕн дӕр. Всем до единого, без исключения, что детям, что пожилым людям, с российским материалом, все до единого бесплатно. Ну, а кто хочет уже дорогим материалом, это уже они договариваются сами с врачами и все делают. Ацы медицинон уагдоны сӕйраг дохтыр Плиты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонмӕ кусы бирӕ ӕвзонг дохтыртӕ. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ махмӕ нӕ республикӕйы ис ахӕм специалисттӕ, кӕцытӕ каст фесты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр стоматологон ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ сты ӕгуыст. Чехойты Алан ацахуыр кодта Мӕскуыйы медико-стоматологон университеты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ кусын райдыдта нӕ горӕты стоматологион поликлиникӕйы. Я закончила там, чуть-чуть поработала, почти год. Стӕрдӕм ӕрсыдтӕн, ну, по семейным обстоятельствам, нӕуи и почти уазыдтӕн нӕ куыст, нӕ чъывӕдисбынат. Пациенты даже очень доброжелательны, как бы не капризные, никаких проблем не создают ни они нам, ни мы им. Майрӕмты Леонид арӕх цӕуы ацы поликлиникӕмӕ ӕмӕ йын йӕ лӕггӕдтӕй у райгонд. Тынг хорз дохтыртӕ дзы ис, сӕ хъус хорз дарынц, сӕ отношение дӕр, сӕ ӕрмӕст сӕ мидбылхудтӕй дӕр адӕймагы дзӕбӕх кӕнынц. Иууылдӕр сӕ стӕм райгонд, арӕх сӕм ӕрбауайын байдайын, куы мӕ бахъӕуы сӕ сӕрвӕт. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ нӕниздзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы стоматологты лӕггӕдтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдон адӕмӕн лӕвар кӕнынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ урсдӕндаг мидбылхудт, ӕмӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у, ахӕм бӕрзондквалификациджын лӕггӕдтӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр хайджын кӕй сты уыцы хъуыддаг. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Райзӕрдийӕ баулӕфдзысты нӕ бӕстӕйы иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй Къуайсы организацигонд ӕрцыд улӕфӕн лагерь. Ам хъӕлдзӕг улӕфты рӕстӕг арвитдзӕнис 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Ацы алӕмӕттаг бынатмӕ уал абон афӕндараст ис сывӕллӕтты иу къорд. Сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. 45 сывӕллоны нӕ республикӕйы алы рӕттӕй дыууӕ къуыри баулӕфдзысты горӕт Къуайсайы. Амастакаг скъолайы агъуысты байгом сӕрдыгон улӕфӕн лагерь. Нӕ бӕстӕйы иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы, фӕндзӕм къласӕй 11 классмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ арвитдзысты, ферох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм рӕстӕг. Ацы хъуыддагыл бацархайдта ахуырады министрад ӕмӕ сорганизаци кодта улӕфӕн лагерь. Дети поехали из многодетных семей, малоимущие, дети с интерната, со школы-интерната. Мы еще планируем, что местных детей мы привлечем к отдыху тоже, квайсинских детей. Значит, и они поехали. Программа, как всегда, у нас на базе пионерских лагерей, делится там на отряды, четырехразовое питание, спортивные игры, походы, интеллектуальные игры, конкурсы. Райсомӕй сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ ӕрбамбырд сты Театралон фӕзуаты ӕмӕ ардыгӕй араст сты сӕ балцы. Ацы бонмӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕнӕрхъӕцӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы алцыдӕр лагертӕм куы ацӕуын, уӕд. Ӕмӕ ӕнӕсоздӕсӕнмӕ куыд уыдзӕни, уый фендзынӕн. Фӕлӕ фӕсӕрдзӕнис мӕ зӕрдӕмӕ, уый точно зонын. Къӕбысты Алинӕ лагермӕ цӕуы фыццаг хатт. Уый уырны, ам кӕй ссардзӕн ног хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй кӕй арвитдзӕн. Ӕз фыццаг хатт цӕуын лагермӕ. Мӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй зонын ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕуджени, худӕгджы кӕй уыджени хорз. Лагеры кусдзысты куыд горӕт Цхинвалы ахуыргӕнджытӕ, афтӕ бынӕттон адӕм дӕр. Вожатых три отряда, у нас вожатых три, то есть три отряда и трое вожатых. Значит, начальник лагеря у нас завуч Квайсинской школы. Организаторы двое вожатых у нас местные, то есть с Цхинвала едут, педагоги. И остальной весь персонал, это значит еще вожатый, еще медсестра, физрук, технические работники, повара. Это все с Квайса. Лагерь сорганизаци кӕныны хъуыддаджы ахуырады министрадӕн стыр ӕххуыс бакодтой уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадтӕ ӕмӕ сӕ уый тыххӕй сты бузныг. Лагерь кусдзӕн дыууӕ потокӕй ӕмӕ уым баулӕфдзысты 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Четхъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 2 иу градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 2 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 3, ӕхсӕвы 2 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ир-ыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.